Hepinize merhaba canlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum arkadaşlar. Uzun bir süre sonra gündemi konuşacağımız videom sonunda yayınlanacak arkadaşlar. Umarım yani bu akşam editi yetiştirebilirsem yarın bu videoyu direkt hemen yayını açacağım arkadaşlar. Gündemimiz çok güzel, gündemimiz çok yoğun. Serenay Sarıkaya'yı, Hande Erçel'i konuşacağız. Bir sahnede gördüğüme inanamıyorum. Yıllar sonra sonunda yan yana görebildik. Hep zaten böyle bunun takibini yapıyorduk arkadaşlar. Hiç göremiyoruz vesaire de nasıl göreceğiz? İkisi de Kerem'in eskisi. Ama sonunda bir sahnede gördük. Gündemimiz çok yoğun. Gündem böyle ateşli, cayır cayır arkadaşlar. Ancak videoma başlamadan önce ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımla yeni karşılaşırsanız eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Abone ol kısmındaki zili açarsanız da videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Girişi daha fazla uzatmıyorum. Başlasın videomuz. Evet canlarım bağlarım. Tam 101 sene geçti Cumhuriyetimizin kuruluşunun üzerinden. Yani nasıl diyebilirim? Çok tuhaf oluyorum. Ben böyle günlerde ne diyeceğimi bilmiyorum. Şükrediyorum Allah'a sadece. Bize Mustafa Kemal Atatürk gibi bir lider nasip ettiği için. Türkiye Cumhuriyeti ile ilelebet payidar kalacaktır dedi. Bundan yana aklımızda tek bir şüphe asla ve asla yok. Ancak böyle çok tuhaf bir duygu oluyor. Yani çok mutluyum, çok şükrediyorum. Çok yanlışlar var, çok hatalar var. Bu cümleleri kurarken ülkemizdeki yanlışları düşünüp çok üzülüyorum. Hani diyorum Atatürk şimdi çıksa ya da bir yerden bizi görüyorsa, görebiliyorsa hani bir yandan çok üzülüyordur diyorum. Ancak bir taraftan da şöyle böyle özel günlerde bu kadar çok milyonlarca insanın kutlama yaptığını görünce de diyorum ki yok hayır. Yani ne olursa olsun ülkemizde, ne yaşanmış olursa olsun bu millet bu topraklara her zaman sahip çıkacak ve asla ve asla hiçbir tehdit altında boyun eğmeyecek. Her zaman baş kaldıracak. Ne olursa olsun vatanını savunacak diyorum. Yani savunacağız diyorum. Bu kutlamaları görünce de çok mutlu oluyorum. Anıtkabir'e zirve rekor bir ziyaret gerçekleşti 29 Ekim günü. Ne kadar 1 milyona yakın bir rakam yani. Bunu gördüğüme de inanamıyorum. Yani çok mutlu oluyorum. Keşke bugün de orada olabilseydim diyorum. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Hepimizin çok daha güzel günlerde gidebileceğimiz hani yıllar nasip olsun diyorum ülkecek. Ve de arkadaşlar New York'a gidiyoruz. Hemen New York'a gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar New York'ta Amerikan Türk Topluluğu galası gerçekleşti. Böyle sosyetikler toplanıyor arkadaşlar bu galalarda. Buraya girmek dahi böyle $3.000, $4.000 çok ciddi rakamlar ve yani şöyle söyleyeyim o paraya sahip olmak da yetmiyor. Böyle belli bir seçkin bir statüye sahip olman gerekiyor. Bir cemiyet tayfasından olman gerekiyor. Hani parayı verdim giriyorum gibi bir olay da olmuyor. Her neyse şimdi bu sosyetiklerimiz toplanıyor arkadaşlar her yıl. İşte bir şey için toplanıyorlar. Bunların başına yine Sabancı ailesinden şu anda ismini hatırlamıyorum ama banka yöneticilerinden sanırım. Sabancı ailesinin başlarından biri de bunu organize ediyormuş arkadaşlar. Şimdi bu yılki konusu bunların bu olay bu arada 1949 yılından beri gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Bu yıl Türk televizyon dünyasını dünyaya tanıtımı duyurulması vesaire sebebiyle toplanıyorlar ve ödüller veriliyor. Bu ödülleri kimler alıyor? Serenay Sarıkaya alıyor arkadaşlar. İşte Hande Erçel alıyor. Halit Ergenç alıyor. Böyle ünlü isimler alıyor. Birçok tartışma çıktı. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Serenay Sarıkaya'nın kıyafeti çok tartışıldı. Hande Erçel hangi oyunculuğuyla diye soru işareti şöyle kocaman konularak çok tartışıldı. Halit Ergenç uzun süredir böyle bir hani şey değil, böyle bir aktif ya da televizyonda değil ama hala şeyin ekmeğini yiyor arkadaşlar. Hala kanunun ekmeğini yiyor. Bir de Halit Ergenç'in zaten çok fazla bambaşka çok büyük projelerde yer aldığı için ve harika, yani muhteşem ötesi bana göre bir oyunculuğu olduğu için o her türlü hak ediyor ama Hande Erçel çok büyük bir tartışma konusu. Hepsini yorumlayacağız arkadaşlar ancak buradaki mevzu şu. Arkadaşım, şimdi bir ödül gecesi düzenliyorsun. İyi hoş da sahnede Serenay Sarıkaya, Hande Erçel. O gerginliği gördünüz mü? Ya o videoyu izlediniz mi? Hande orada, Serenay orada. Yalandan bir tebessüm, yalandan bir gülümseme. Diğer taraftan da Kerem Bürsin, Sabancıların başka bir ismiyle arkadaşlar Melisa Tapan'la birlikte. Bu arada Kerem'in bir süredir ilişkisi olduğu gözlerin içinden okunuyordu. Bakın aşk hayatı, mutlu olan, hani o tarafı beslemeyi çok seven.
ve orada mutlu bir ilişkisi olan, toksit bir ilişki değil de mutlu bir ilişki yaşayan kişilerin gözlerinde farklı bir gülümseme oluyor arkadaşlar. Toksit olmayacak bir ilişki. Çünkü bir ilişkide bir toksitlik varsa eğer, yani gerçekten bu sizin her anlamda iş hayatınıza da yansıyor. Neslihan Atagül'de olduğu gibi oraya da geleceğim. Ya da arkadaşlarınızla olan ilişkiniz, anne babanızla olan her şeyinize yansıyor. Yani bir ilişki toksit değilse eğer farklı bir mutluluğu oluyor. Şimdi gelelim sahneye arkadaşlar. Bu arada birçok isim oradaydı. Bakın Kerem Çatay ve diğer yapımcılar, birçok ünlü yapımcı. Ayrıyetten Dilan Çiçek, Deniz Keza kesinlikle keza öyle. Yani böyle sağlam isimler hepsi oradaydı, o gecedeydi. Sahneye çıktı. Serenay Sarıkaya, Hande Erçel yan yana. Değişik bir gerginlik var ama bir taraftan da birbirlerine gülüyorlar. Yani ben çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. İkisi de Kenan Bürsin'le böyle baya aşk yaşamış isimler yani. Hande Erçel'le Kenan Bürsin'in aşkına inanmayanlar vardı ama ben kesinlikle bu düşüncede asla değilim. Kesinlikle çok bayağı aşk yaşadılar. Hatta sonrasında da hani Kerem çok barışmak istedi falan diye de biliyorum yani. Bir diğer taraftan Serenay ile Kerem'in ilişkisini zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Onlar da çok bayağı büyük bir aşk yaşadı. Hatta Serenay bir programda hani bir aşkımda bayağı her şeyi bırakıp gidelim deseydi giderdim falan dedi. Bence orada Kerem'i kastetti kesinlikle. Çünkü Cem'le olan ilişkisinde hiç mutlu olduğunu düşünmüyorum. Asla ve asla Serenay'ın. Ya da bir diğer ilişkilerini düşünüyorum. Çağatay'la falan olan. Yani ben Serenay'ın şu anki ilişkisini de hatta katabilirim, Mert ile olan ilişkisini. Ben Serenay'ın gerçekten bir ilişki yaşadığı ve gerçekten çok mutlu olduğu ilişki olarak düşünüyorum ama bence bir tek Kerem Bürsin. Yani bir tek Kerem'leyken Serenay gerçekten mutluydu şeklinde düşünüyorum. Diğer ilişkilerinde gerçekten bir aşk yaşadığını, gerçekten o duyguyla beslendiğini ve mutlu olduğu, yok, bir tek Kerem'le bence çok mutluydu Serenay. Yani benim aklıma gelmiyor ve hiçbiri de bana hiçbir zaman geçmedi. Şu anki Mert Ramazan Demir'le yani hiçbir şey, Mert Ramazan Demir diyorum yani Mert Demir'le olan ilişkisi hiç asla ve asla bana geçmiyor. Bana inandırıcı gelmiyor ve Mert Demir bana bilmiyorum. Bana çok uzak geliyor. Yani nasıl söyleyeyim size, şarkıları güzel bu arada. Şarkılarına diyecek hiçbir lafım yok ama bana çok farklı yani hani uzak geliyor. Sebebini bilmiyorum bakın arkadaşlar. Gerçekten sebebini bilmiyorum. Ama hani bu hareketleri vesaire Serenay'la olan ilişkisinde asla gerçek bulmuyorum. Bu arada Hande Erçel Hakan Sabancı ile birlikte geceye katılıyor. Serenay'ın bu Mert Demir kesinlikle geceye katılmıyor arkadaşlar. Uzun süredir de zaten yan yana göremedik. Mert Demir yine bir harbiye yapar, bir şey yapar. Öncesinde görürüz diye düşünüyorum. Gelelim kıyafetlere. Bakın ne konuşuldu ne konuşuldu. Serenay mı? Hande mi? Serenay Sarıkaya'nın kıyafeti mi? Kombini mi? Hande Erçel'in kombini mi? Tek tek yorumlayacağım. Şimdi gelelim Serenay'a. Arkadaşlar Serenay'ın çok farklı bir aurası var. Duruşu, bakışı, özgüveni, içi dolu olan özgüveni. Bakın asla bir ego değil. Gerçekten böyle içi dolu bir özgüveni var ve ne giyerse giysin. Bana göre o kıyafet felaket. Ama Serenay giydiği zaman kıyafet mükemmel arkadaşlar. Bence bildiğin bir moda ikonu gibiydi. Bakın moda ikonu gibiydi. Ben o geceye yakıştıramayacağım herhangi bir giysi, berbat diyebileceğim o kıyafet Serenay giydiği zaman arkadaşlar göklere çıkıyor. Ben bu sebepten dolayı Serenay'ın aurası, havası, duruşu, bakışı çok beğeniyorum. Bakın sarışın olduğu için vesaire de değil. O enerji bambaşka bir şey. Yani nasıl diyeyim size? Mesela Hande'ye dönüyorum. Su gibi. Ben Hande Erçel'i çok seviyorum ve çok beğeniyorum. Bakın ben çok ama çok beğeniyorum. Estetikliymiş, estetiksizmiş beni hiç ilgilendirmiyor. Ne yaptıysa çok güzel yapmış, çok dozunda yapmış. Tam olması gerektiği gibi yapmış. Ama nasıl biliyor musunuz? Sürekli saçıyla başıyla oynuyor. Sürekli çekildiğinin farkında ve kameraya göre hareket ediyor gibi. Sanki hep böyle bir milim de olsa bir özgüvensizlik, bir elini ayağını nereye koyacağını bilememe, sürekli poz verme edasında. Tabii ki de kameraların önünde ve dikkatli davranacak. Bakın ben bundan bahsetmiyorum. Sürekli kameraların önünde dikkatli davranmak
ayrı bir şey. Kameraya sürekli oynamak ayrı bir şey. Ha, çok zarif, çok güzel. Ben çok beğeniyorum Hande'yi ama bir şey eksik, anlatabiliyor muyum? Yani bir şey var. Hani onda olmayıp da Serenay'da olan bir şey var. Bu bambaşka bir şey, bakın. Bu bambaşka bir şey. Mesela gülerken bile Serenay gönlünce güler. Hande farklı, böyle hep bir şey var yani, hani hep bir dikkatli hareket etme. Aman bir şey biri der mi? Aman şöyle olur mu? Aman şöyle yakalanır mıyım? Aman böyle olur mu? Hani hep böyle bir hal içerisindeymiş gibi bir izlenim veriyor bana. Kıyafeti giyecek olursak, ben öyle bir geceye katılsaydım eğer, Hande Erçel'in giydiğini giyerdim diye düşünüyorum. Ama Serenay'a baktığım zaman onu da giyebilirdim. Yani o kıyafeti giyip aynaya baktığım zaman o enerjide olduğumu görürsem onu da giyebilirim. Ben ikisini de giyebilirdim diye düşünüyorum. Yani ancak ve ancak eğer ki hani Serenay'daki gibi bir enerji hissedersem eğer, o kıyafeti giydiğimde kesinlikle onu giyerdim. Hande'nin elbisesi daha güzel olsa bile. Çünkü o olay bambaşka bir şey diyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, ben çok beğeniyorum Serenay'ı da Hande'yi de. Sonunda yan yana gördük. Bir yandan da bunu söylüyorum ama ben olsam o geceye katılır mıydım? Bir sonraki sene de katılabilirdi. Yani bir sonraki sene gerçi öyle bir gece olacak mı o da belli değil ama bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum yani. Yan yana gördüm, çok şaşırdım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Halit Ergenç bir orada olayı bir kontrol eder gibi oldu. O videoyu bir tam izleyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sanki Halit Ergenç orada o sahneyi böyle domine etti gibi. Yani hani e, bir şey oldu orada yani. Bir şey oldu yani. Sen kalk buradan, git New York'lara, giyin, süslen, hazırlan. Eski sevgilinin eski sevgilisiyle şak sahnede ne oldu, defterim düştü. Bu arada ben Hande ile Serenay'ın yerinde olsam, Serenay sinir olmaz da mesela kıyaslanıyor ya Serenay'la. Hande buna mesela bence sinir oluyordur. Bak, Serenay'ın umurunda bile değil, güler geçer ama Hande sinir oluyordur. Mesela düşünüyorum, takmaması gerekiyor. Bunun bilincinde olduğuna eminim artık yani. Ama yine de böyle bir kıyaslandığı için sinir oluyordur yani. Ama Serenay hiç umursamıyordur bile. Umurunda bile değildir, hatta güler geçer diye düşünüyorum ben. Buradan aslında fark bu. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Aynı kıyaslamayı sürekli Neslihan'la da Fahriye için benim yapasım geliyor. Niye bilmiyorum. Gerçi herkes öyle yapıyor ama Neslihan'la da Fahriye'yi sürekli yapasım geliyor. Neslihan Atagül de hamile maşallah. Kariyerini yaktı gitti artık. Ona da geleceğim. Bu arada bu şimdi Hande ile Hakan birlikte ya. Kerem'le de bu Sabancıların Melisa birlikte. Bunlar birlikte akşam yemeğine falan çıkıyorlar. Bunlar birlikte akşam yemeğine falan çıkıyor. Bir Bihter'le Behlül gibi, Hande'yle şeyde Kerem'de tekrardan bir mutfakta, orada burada böyle bir karşılaşmalar, çarpışmalar, bıyık altından bakışmalar oluyor mudur? Nasıl hayatlar ya? Biri Sabancıların başka bir kızıyla, diğeri diğer başka bir oğluyla. Vallahi bir şey diyemiyorum. Hande de maşallah Hakan'la, o ülke senin, bu ülke benim, dünyada gezmedik yer bırakmadı. Organizasyondan sonra bayağı bir Hakan'la birlikte New York turu atmış. Hande ile Hakan evlenir mi, evlenmez mi? Evlenir mi, evlenmez mi? Arkadaşlar ben kesinlikle ama kesinlikle Hande ile Hakan'ın evleneceğini düşünmüyorum. Her ilişkinin bir ömrü vardır. Her aşkın bir ömrü vardır. Ben bu aşkın da ömrü bitince yani daha doğrusu yani Hakan Hande'ye aşık. Bakın bu çok belli ama Hande evlenmek isteyecektir. Açık söyleyeyim. Hande evlenmek isteyecektir. Hakan da evlenmek isteyecektir. Hatta Hande'yi Hakan ikna etmesi lazım. Ben ne olursa olsun burada kadından tarafım yani. Ancak ve ancak ben Hakan'ın Hande'yi mutlu edebileceğini düşünmüyorum ya. Yani niye bilmiyorum. Hani bu konuda fikrim düzenli olarak değişkenlik gösterebiliyor. Nazlı Sabancı ile Hande'nin de arası iyi diye duydum. Hani araştırmalarım, duyumlarım, bulmalarım o yönde. Ama yani ben evleneceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta size şöyle söyleyeyim. Afra ile Mert evlenir, Hande ile Hakan evlenmez. Yani sebebini bilmiyorum. Bir yerde Hakan'ın Hande'yi mutlu edemeyeceğini, Hande istese bile bunu kabul etmeyeceğini, mutlu olmayacağını düşünüp bunu kabul etmeyeceğini bile düşünüyor olabilirim. Ha, bir sürpriz olur, evlenirler, çok da mutlu olurlar. Neden istemeyeyim? Çok isterim. Orası apayrı bir mevzu ama
Dediğim gibi ben Hakan'ın yani Hande asla ve asla bakın yalanı kabul etmez. Çünkü Hande Yay burcu, Hande Erçel, ben de Yay burcuyum, çok iyi biliyorum. Birincisi yalanı kabul etmez. Dürüstlük çok önemlidir. Ben Hakan'ın yeteri kadar dürüst olacağını düşünmüyorum Hande'ye. İkincisi aşırı ilgiyi sevmediği gibi ilgisizlikten de hiç hoşlanmaz. Hakan'ın bir süre sonra ilgisiz olacağını düşünüyorum. Üçüncüsü Hakan'ın ben çok çalışkan biri olduğunu da düşünmüyorum. Hande Erçel her ne kadar gezmeyi çok sevse de adı erkeğin çalışkanını ister. Bir süre sonra bunu isteyecektir. Şimdi bunlar yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. O ayrı bir şey ama o bölüm apayrı. Bilmiyorum. Tabii ki de şimdi bunlar koskoca Sabancı Arslan'ın yani hani ama ne olursa olsun abi. Erkek dediğin çalışkan olacak. Ne kadar malı olursa olsun yani. Hakan Sabancı'nın bundan 10 sene sonra da bu hayatına devam etmek isteyeceğini ya da devam edeceğini düşünüyorum, açık konuşayım. Ama Hande bunu kabul edecek bir kadın mı? Buradaki mevzu da bu. Hakan'la Hande'nin evlilikte böyle bir olacağını, ilerleyeceğini falan hiçbir şekilde düşünmüyorum. Hande çok başarılı, ne olursa olsun, oyuncu olarak olmasa bile bir isim olarak yani adı bir marka, çok ama çok başarılı. O sebeple ve iyi çalışmayı da seviyor. Bakın arkadaşlar, Hande işte şu anda aktif olarak sürekli dizilerde oynamıyor gibi görebilirsiniz ama öyle değil. Bir sürü işbirliği var. Bir sürü markayla çalışıyor. Bir sürü markanın eventine katılıyor. Bir sürü markanın yüzü milyonlarla oynuyor yani, öyle söyleyeyim. Oyuncu ya da değil, ya da iyi bir oyuncu ya da iyi bir oyuncu değil, vesaire vesaire. Şimdi gelelim bir sonraki haberimize arkadaşlar. Hasan Can Kaya var sırada. Hasan Can Kaya 30 milyon TL vergi ödemiş devlete. Ve demiş ki arkadaşlar, ben en çok devlete güldürüyormuşum. Ben en çok devletin yüzünü vergi ödeyerek güldürüyormuşum demiş arkadaşlar. Çok güldüm. Çok güldüm. Çok güldüm. Ben Hasan Can Kaya'ya çok gülüyorum. Bu video bir gün karşısına çıkar mı bilmiyorum ama çok uzun süredir ona bilet arıyorum. Bulamıyorum. Gidemiyorum. Umarım gidebilirim. Buradan bana yani bilet böyle alabilecek olan biri varsa Instagram hesabı bırakıyorum, bana yazsın. Bulamıyorum ben Hasan Can'a bilet. Çok istiyorum gitmeyi bir. İkincisi arkadaşlar, Hasan Can Kaya bakın çok laf ettiler. Çok laf ettiler. Ben her zaman söylerim, meyve veren ağaç taşlanır. Bu o kadar çok doğru bir cümle ki. O kadar çok doğru. Eskilerimiz, büyüklerimiz çok doğru cümleler kurmuş. Meyve veren ağaç bu ülkede taşlanıyor. Yok belden aşağı espri yapmış. Bak ben Cem Yılmaz'la kıyaslamıyorum. Cem Yılmaz'dan sonra Hasan Can Kaya gerçekten şu ülkede bu milleti güldüren tek adam. Bir sürü isim çıktı. Hiçbirine gülmedim. Yok taklit yapıyormuş, yok onu yapıyormuş, yok bunu yapıyormuş, yok bilmem neymiş de bilmem neymiş. Yok arkadaşım, Hasan Can Kaya Cem Yılmaz'dan sonra gelen tek isim. Bence. Kesinlikle ama kesinlikle. Şahan Gökbakar'ı falan saymıyorum. O oyuncu. Evet komedi yapıyor ama oyuncu. Bu bir sahneye çıkıp konuşarak anlık milleti güldürebilen tek isim. Farklı tarzda yapıyor olabilirler ama sonuç olarak sahneye çıkıyor, canlı canlı milleti güldürüyor. Bilet bulamıyorsunuz bakın programına. Bir. İkincisi, herkesin bir dönemi vardır. Herkesin bir süreci vardır ve herkesin bir zamanı vardır, bir miladı vardır. Elbette birileri çıkacak. Cem Yılmaz artık kaç yaşına geldi. Şu anda Hasan Can Kaya bu ülke bence en çok gülüyor. Ondan sonra da başka biri gelir. O belli bir zamana gelir, belli bir milada gelir. Aralarında neden böyle bir tartışma, saçma sapan muhabbetler geçtiğini bilmiyorum. Ama bunun sebeplisinin Hasan Can Kaya olduğunu da düşünmüyorum. Bu da ayrı bir şey. Cem Yılmaz bir şeylere kızmıştır. Kızabilir elbette. Bir şey demiyorum, yorum yapmıyorum ama hepsi apayrı tartışma konusu. Bir Hasan Can Kaya'ya yaptığı belden aşağı esprilerle linçlemek ayrı bir konu. Cem Yılmaz da bunu yapıyor arkadaşlar. Neler yaptı, neler söylüyor stand-up'larını Cem Yılmaz. Yapıyor yani. Yapıyor. Belden aşağı esprinin de farklı bir çekiciliği oluyor yani. Milleti güldürme konusundan bahsediyorum. Milleti güldürme olarak stand-up'ta oluyor. Oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle. Yasemin Sakallıoğlu da elbette başarılı ama ben Hasan Can Kaya kadar başarılı olduğunu düşünmüyorum maalesef ki. Neden bilmiyorum. Keşke onun kadar başarılı olsa, daha fazla olsa, hatta bir kadın olarak kadının daha da fazlasını isterim bir kadın için yani.
Ama maalesef ben hani Hasan Can'a daha fazla gülüyorum Yasemin'den. Kendi adıma en azından. Bence genel olarak insanlar da öyle. Yani vesaire çok saçma ve çok gereksiz buluyorum. Konuşanlar programı harika, mükemmel ötesi. Acun'un platformuna geçti ve bunun Hasan Can sayesinde Acun'un platformu aldı başını yürüdü gitti. Ama ikisinin de birbirine tabii ki de çok şey. Hasan Can zaten şu an geldiği noktaya Hasan Can o platforma geçmeden de gelebilirdi. Ha belki şimdi oraya geçti ya, mesela ben şöyle söyleyeyim size, Exxen'e geçmesiyle ben Hasan Can'ı tanıdım. Benim gibi milyonlarca isim var. Evet, YouTube'da çok iyi noktaya gelmiş ama ben takip etmiyordum. Bana denk gelmedi. Benim karşıma çıkmadı ve ben YouTube'da sürekli izlememe rağmen çıkmadı. Yani öyle söyleyeyim size. Ve bir de şöyle bir şey var. Sosyal medya aktif kullanan kesimde bile benim gibi ilk defa tanıyanlar var. Bir de diğerlerini düşünün. Hani biraz daha sosyal medyayı bizim kadar kullanmayanları düşünün. Hani hepsi Exxen, yani şöhretine gerçekten şöhret kattı. O Exxen'e geçmesiyle ve Acun'un da ona değmesiyle birlikte. Ha, daha mı iyi kazanıyor, daha mı az kazanıyor ben oralarını bilemem ama eminim çok iyi kazanıyor ki 30 milyon TL vergi ödemiş. Ayrıca duyarlılık bakımından da helal olsun diyorum. Hayvanlara da kadınlara da işte deprem zamanı programının büyük bir bölümünü gelirlerini hep bağışladı her programda. Yardıma ihtiyacı olanlara vesaire her programında da çok fazla bağışlar yapıyor, topluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar Murat Dalkılıç'a. Murat Dalkılıç 10. kez burun ameliyatı oluyormuş. Gerçekten çok üzüldüm. Buradan çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gerçekten çok zor bir süreç arkadaşlar. Yani Allah tüm sağlık sıkıntısı yaşayan herkesin yardımcısı olsun. O ameliyattan sonraki o süreç falan hani uzun sürmüyor. Hızlı bir iyileşme süreci var burun operasyonlarının. Ama çok zorlu bir süreci var. Hele o ameliyattan ilk uyandığınızda hani yüzünde olmasının verdiği tuhaf bir şey var. Yani sanki burada bir şey var. Nefes alma, yani bu burun, yani hani nefes alma organı. O yüzden hani böyle çok da o tamponlarla falan o süreç böyle çok rahatsız edici bir süreç. O yüzden çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Her Murat Dalkılıç deyince arkadaşlar sebebini bilmiyorum. Benim aklıma Merve Bolur geliyor ve şuramda bir sızı beliriyor. Bakın buramda bir sızı beliriyor. Murat Dalkılıç'tan sonra öyle bir evrim geçirdi ki yani Murat Dalkılıç'a bağlamamak mümkün değilmiş gibime geliyor. Gerçekten çok zor bir süreç. Bu arada Hande Erçel ile Murat Dalkılıç'ın ilişkisi vardı değil mi? Ne tuhaf günlerdi ya. Valla hiç unutmuyorum. Coachella'ya falan gitmişti bunlar. Hande ile Murat birlikte falan. Herkes şey denilmişti o da süreçte. Hande Erçel'i hani aşk acısı çekerken Hande Erçel'le ilişkisi başladı gibilerinden söylentiler vardı Murat Dalkılıç için. Bence tabii ki de kesinlikle asla öyle değil. Ha, aşk acısı illa yaşamıştır ama çivi çivi söker diyerek de Hande Erçel'le yani. Olmaz, Hande Erçel böyle bir şey kendine yaptırır mı? Asla yaptırmaz. Diyorum arkadaşlar, Neslihan Atagül'e bak, Neslihan Atagül kaçta konuşacağız bir türlü konuşamıyoruz. Hamile. Allah analı babalı büyütsün diyorum. Ama yani arkadaşlar ben mi yanlış düşünüyorum? Neslihan Atagül kariyerini bitirmedi mi? Bana mı öyle geliyor? Yani Kadir Doğulu ile olan ilişkisine ben inanamıyorum hala, yani bunu kabul ettiğine. Ve bitirdi sanki bana ilişkisini. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın ama ilişkisini diyorum, kariyerini. Hani artık cümle alemin duyduğu bir şey, hani olay. Ve Neslihan asla hiçbir şekilde geri adım atmıyor. Hani şunu da düşünüyorum, empati kuruyorum. İlişkisini mesela şu an benim burada konuşmam bile mesela çok rahatsız edici bir şeymiş gibime geliyor bir yandan. Şimdi düşünüyorum bu cümleleri kurmak ilişkisiyle ilgili. Çok zorlu bir süreç ama bir tarafımda diyor ki bir kadın olarak çok zor olduğunu düşünüyorum Neslihan Atagül için. Ha, o mutluysa okey. Kimseye karışmak düşmez ama şimdi bir ünlü bir isim olduğu için burada tabii ki de biz burada bunu konuşacağız. Kariyerini bitirmiş gibime geliyor benim, yani Neslihan Atagül. Çok uzun süredir adam akıllı bir başrol. Yani bir başrolken çok uzun süredir hani tutan dizisi olmadı. Kadir'le birlikte bir başrolle bir dizi başladılar. İkisi birlikte karı koca başrolü oynuyorlardı. O dizi reytingden gitti. En son nerede oynadı? Nare'yi oynuyordu. Sefir'in kızında en son oynadı. Sağlık problemlerinden dolayı orayı bırakmak zorunda kaldı.
Ondan sonra nerede oynadı Neslihan Atagül? Böyle adam akıllı. Ben aklıma gelmiyor. Yani televizyonda yok. Hani dijitalde şu anda bakmam lazım ama dijitalde aklıma gelmiyor. Ben Neslihan Atagül'ü nerede gördüm en son? Kariyerini bitirdi arkadaşlar. Tabii ki de reklam devam ediyordur. Para her türlü kazanır. Bir şöhret olmuşsun. Yani şöhretsin. Tabii ki de parayı her türlü kazanırsın. Hiçbir şey yapmasan story başına aldığı yüzlerce binlerce liradan kazanır. Ama kariyeri bitti yani. O yüzden ben bilmiyorum, ben Neslihan Atagül'ü çok ama çok seviyordum. Çok beğeniyordum. Hani kariyeri bitti. Bak Fahriye de öyle. Fahriye de öyle. Bak kaç zaman oldu. Gitti yani. İkisi de kariyerini gerçekten bitirdi. Bak Fahriye de hep reklamlarla devam ediyor yani. Neyse. Yani öyle mutlularsa yapacak bir şey yok elbette ama gerçekten Kadir Doğulu ya, nasıl bir aşksa, nasıl bir kör kütük aşksa artık. Hani ne olduysa, bu kadar nasıl aşık olduysa bilmiyorum. Bu zamanda böyle aşk kaldı mı diye düşünmeden edemiyorum. Resmen Türkiye'nin gözleri önünde aldatıldı. Ve asla tek bir adım bile geri atmadı yani. O yüzden şaşkınlıklar içerisinde izliyorum canlarım, bağlarım. Bizim canımız Afra ve Mert'imize gelmek istiyorum ilişkileriyle ilgili. İlişki bomba gibi devam ediyor. Bakın bomba gibi devam ediyor. Ama size yemin ediyorum ki bir ilişki, bir oyunculuğa bu kadar mı yansır? Artık dizide gözlerinden, bakışlarından falan anlıyorum resmen yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Gözlerinin içi gülüyor. Reytinglere baktım bu hafta efsane. Bakın totalde 5'i gördü sonunda. Ben burada birazcık Kızılcık Şerbon'un da senaryoda saçmalamasıyla, yani böyle artık senaryo akmıyor Şerbo'da. Biraz buna da bağlıyorum. Bir ikincisi tabii ki de Afra ve Mert'in barışması ve dizide de artık Seyran'la Ferit'in barışma yoluna girmesine bağlıyorum. İlişkileri durdurarak bilmeden devam ediyor arkadaşlar. Nişanlandı, evlendi söylentileri var. Bunlar şu anda söylentiden ibaret ama şuna inanıyorum. Kesinlikle aşkları çok güzel gidiyor. İlişkileri çok güzel gidiyor. Setten de zaten yakalanan, hayranları tarafından yakalanan kareleri var. Ve hani şunu diyebiliyorum arkadaşlar. Hani dizi bitti, aşk bitti olayının Afra ve Mert'te yaşanacağını düşünmüyorum. Elbette bir gün bitebilir. Bitmeye de bilir. Çünkü Mert Ramazan Demir'in gerçekten Afra'ya aşık olduğunu görebiliyorum. Afra da seviyor elbette ki. Ancak dediğim gibi hani şu anda biraz daha hani dizi bittikten sonra bu netleşir ama dizi bitti, aşk bitti olayının yaşanacağını düşünmüyorum. Nişanlılık, evlilik söz konusu mu? Arkadaşlar şöyle, yani bu dizi bittikten sonraki ilişkilerinin gidişatına göre değişir. Ha evlenemezler mi? Evlenebilirler. Bak ben şu yorum çok görüyorum. Hani yaşları küçük, o yüzden aileler oluyor. Ben öyle bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Gerçek bir aşksa eğer ki, Afra biliyorsunuz ki ilişki kadını. Mert Yazıcıoğlu'yla da ilişkisi çok uzun yıllar sürmüştü zaten. Gerçek bir aşksa eğer, yok o daha zenginmiş, yok onun daha çok piyasası varmış, onun daha parası varmış. Afra'nın kesinlikle böyle bir kız olduğunu asla düşünmüyorum. Ona ilgisini ve sevgisini veren, onun da sevdiği bir adamla güzel bir ilişki yaşayıp sonrasında da evliliğe de gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden hani dizi bitti, aşk bitti olayı olmayacak. Dizi bittikten sonra ilişki durumlarına göre. Hani bunu biraz daha şey gibi de düşünebilirsiniz. Hani okul bittikten sonra ilişkilerinin bağlarının hani kopar mı, devam mı eder? Ama ben yine bunun da böyle olacağını düşünüyorum. Onlar zaten çok uzun yıllardır bir de arkadaştı da. Böyle baktığında dediğim gibi sonraki sürece bağlı. Sonraki süreçten ilişkilerin gidişatına göre evlenirler ya da ayrılırlar. Ama bunu yine bizlere zaman gösterecek diyorum canlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizleri kocaman öpüyorum. Sizin yorumlarınız neler? Aşağı yazın lütfen. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.